munan. Ah, ñuqa imaynatapas servikusaqyá, imaynatapas qatikusaqyá, imaynatapas predicasaqyá, imaynatapas obrata apasaq, pero yo estoy con papá. Y equivocaste, pueblo. Wawaykita mikukunki, churiki mikusunki. Chaqay palabra nin, mikuna tiempo, mikunakuna tiempos hamuchkan. Juzgamiento, gran tribulación si hamuchkan, llaqta. Wawaykitas mikukunki. Wawaykita kuyay wawaykita mikuruwaqchu? Kuyay churikita mikuruwaqchu? Kuyay mamaykita partinakuruwaqchu? Chay tiempos hamuchkan. Chay chiki qaparqa chay tiempo hamuchkan, hermanos. A veces ñuqanchik muchas veces ninchik, ah, pero haykapitaq chayqa? Ah, cristiano miki kani. Ah, siervini miki, siervo de Dios miki kani, oradora miki kani. Uy, si no vives como debe ser, no eres nadie. A su nombre. Wawaykita mikukunki. Churikitam partinakuspa mikukunki. Paqarinya hampata ñuqaya kunan punchaw partisun nis chay tiempos hamuchkan. Ichapas kunan tiempo bendicionta qawanki. Saraykita mikunaykita hinaspayki ninki. Kaqaya pero lleno de bendicionpi tiyakuni. Uy, llaqta hamuchkansi tiempo. Wawayki mikukunayki tiempo. Wawayki mikusunayki tiempo. A su nombre. A su nombre. Ama yachayta suyaychu llaqta kunan alineakuy vidaykita. Hinaspayki allinta serviy, manam Señor chaymanqa chayaymanñachu. Ichapas ninki machuñamiki kani, payañamiki kani, ñuqapaqa wawayqa hatunqa uñaña uñaq kanñachu. Pero hamuchkansi tiempo hawasunchik. A su nombre. A su nombre. Kikin ñuqam contraykichikpi kasaq nin. Ñuqam juzgamentota chay tiempo rurasaq qanwan. Qué tremenda, hermanos, hamukuchkan tiempo llumpay. Allinta uyariy hinaspayki chay palabrata hapipay. Ah, Lamentación 1, 4, 10. Lamentación. Lamentación 4. Lamentación 4, 10. Jerusalén llaqta tuñichisqam kanqa. Punchawmi allin sunquyuq warmikunam wawankunata hatunmanta mikukunqa nin. Yaw Jerusalén llaqta, wawayki mikukunayki tiempom chayaramuchkanña nin. Pitataq kaypi rimapayawanchik llaqta? Ñuqanchiktam rimapayawachkanchik, hamuchkanñam tiempo. Huk hatun kuyayllapaq warmikunas mikukunqa wawanta. Mana wawaytaqa tupanmanchu ni imapas, mancharikuypas, imapas. Chay wawantas mikukunqa, a su nombre llumpay cuidasqantapas mikukunqas. Pitaq chayta ruranqa? Pitaq mikunqa, hermanos? Mana allin serviqyá, si qam allinta servinki hinaspaqa manam wawaykitapas mikunkichu, porque Dios te va a tener así. Kilo arroznikipa llumpayta duranqa, a su nombre. Porque nin palabra, hermanos, kayqa mana allin serviq runapaqmi, manam llapanpaqchu. Winku winku kaqpaqmi wawantapas mikukunqa, churintapas mikukunqa. Chaypitaq huk llumpay kuyaq wawankunatapas mikukunqa nin. Huk llumpay wawan kuyaqpas mikunqam nin. A su nombre. A su nombre. Pero imaynataqsi wawayta mikukuriyman nichkanki. Chay tiempom chayamunqa. Chay tiempo cercallaña, chay chikinin palabra hamuchkanmi llumpay sasachakuy. Ima tiempotaq hamunqa? Hambruna tiempo, a su nombre. A su nombre. Huk piadosa warmi, pitaq chayqa? Ñuqanchik llumpay wawanchikta kuyanchik llumpayta, hermanos. Wawaykita ni wayrapas ni imapas tukanmanñachu cuidanchik, pero chay wawaykitasa mikukunki. Chay wawaykisa mikusunki. Uy, hermanos, yuyarinki hinaptinqa llumpay sasachakuy hamukuchkan tiempo. Llumpay, llumpay hamuchkan. Qamqa kaqpaqpas churakunkichu. Imaynapas servikusaq, haykaynapas servikusaq. A su nombre. A su nombre. Kunan examinakuy sunquykita hinaspayki chaymi qayna punchaw qawaranchik. Examinate tú mismo tu corazón. Chaymi primer diaqa, hermanos, qallarinanpaqqa qawakunayki. Allinchu kachkanki, imaynataq kachkanki. Wawayki mikukuy tiempon hamuchkan. Wawayki mikusunayki tiempon hamukuchkan. Llumpay tremenda sasachakuymi hamukuchkan, hermanos. A su nombre. A su nombre. Jerusalén llaqta tuñichisqam kanqa. Kaspan punchawmi allin sunquyuq warmikunapas wawankutam yanuspanku mikukunqaku. Yanunki wawaykita. Uy, hermanos, paqarinya qampata, kunanya qampata, ñuqapataya paqarin. Chay tiempo hamuchkan. Pero qamqa chayta cuentata qukunkichu. Hinalla vidayki, hinalla geñuyki, hinalla caracterniki. Uy, hermanos, llumpay llakikuypaq llaqta kakuchkan kunan tiempo. Llumpay, llumpay llakikuypaq. Kunalla instante wakiki rabiapakuchkanki, piñapakuchkanki, pero payqa maymantataq yachan. Pero payman, payqa imatataq ruran. Pero ñuqapas paymanta masta linguata rimani, paymanta masta kayta rurani. Pero sunquyki imaynataq kachkan. Kay huk warmi rabiapakuspan tiyachkan. A su nombre. A su nombre. Hamuchkanmi punchaw qampaq ñuqapaq, hermanos. Hamuchkanmi punchaw. Si manachu kaymanta lluqsinki, chay vidaykita dejanki, hamunqam punchaw. Wawayki mikukunayki tiempo, churiki mikukunayki tiempo, qhari warmi, mana allinta sirviptikiqa hamunqam. A su nombre. A su nombre. Pero pastormiki kani, lidermiki kani. Pastormi puntata infiernoman yaykunqa, llapa ovejam qhipanta yaykunqa. Rabiakuy, piñakuy. Mana allintachu ovejata michisqaykimantam cuentata rindinki huk punchaw. Wawaykitapas mikukunki, lamentakunki a su nombre. A su nombre. Wawaykita hina apay ovejakuna. Wawaykita hina ovejaykita michiy. A su nombre. A Deuteronomio 28, 57. Deuteronomio 28. 28, 57. Hinaspanmi wakchakunaqa wawan mikusqantapas chaynataq kikinpa madrinninpi mikusqantapas manam qaranakunqachu. Pakaspallankum kikillanku mikukunqaku. Enemigoykichikkuna muyuriqnikichikpi manam imatapas mikunaykichiktaqa partinakunkichikchu. Kasqankutapas paykunaqa llumpaytam ñakarichinakunqaku mikuyllamantaraq nin. A su nombre. Way, tremenda punchaw hamukuchkasqa. Imatam, hermanos? Parisninchikpas mikukunanchik punchaw hamuchkan. Imataq chay madrinnin? Mira, waqtaykimanta runa hawamunqa, kay lawnikipi hawamunqa, waklawmanta runa muyupayamustikipas pakakuspalla chay madrinniykitapas mikukunki. Qué tremenda, ¿no, hermanos? Qaparinkichu manachu? Kunanya asikuchkay. Kunanya burlakuchkay palabrawan. Kunan munasqaykita servikuchkay. Aborrecikuchkay. Pero hamuchkanmi tiempo. Madrinikitapas sapallayki mikukunayki tiempo hamuchkan. Sasachakuy hamuchkan llumpa llumpay. Qapariya llaqtani, Señor, manam chayman chayta munanichu. Mira qué tremenda, hermanos. Manas runamanpas invitayta atinkichu, manas mikuykachiytapas munankichu, porque sapallaykis mikukunki yanukuspa madrinikitapas. Ichapas kunan nichkanki, pero imayna ñuqa parisniyta mikurusaqqa. Uy, chay tiempon hamuchkan. Qawachkankichu kay tiempota, hermanos? Llumpay sasachakuy hamusqanta. Ichapas kay chakrapi kaspayki mana cuentatapas qukunkichu. Ñuqayku chay llaqtakunaman chayasqaykupi qhawaniku, unquypas mana nunca, unquykunañam hapichkan runata, lepra hinañam hapichkan. Pero runa mana reaccionanchu kaywan. Manam cuentata qukunchu runa. Yaqa cucharawan hillpuchkaq hinam llapa siervo predican upa hinaña kunkapas nananmi, hermanos. Waqarispa, waqarispa, ama yachay madriniki mikunayki tiempoman suyaychu chayna. A su nombre. A su nombre. Qawachkankichu kay tiempota, hermanos? Acercakamusqanta hinaspaqa arreglaya vidaykita. Alistakuyñayá maletaykita hapiy hinaspayki, Señor. A su nombre. A su nombre. Pakakuspas mikunki chay madrinnikita, manas invitankichu waqtaykipi ni qusaykiman ni wawaykiman ni way mayna kuyasqayki paisanuykimanpas, porque pakakuspallas mikukunki. A su nombre. Imaynanpi porque yarqay kasqan manataqsi saksankichu, mana saksaytas mikunki. Qué tremenda. Chaymi nin tiempo, tiempo de hambruna hamuchkan. A su nombre. A su nombre. Yuyariy llaqta hinaspa qapariy. Chaychiki nin palabra hamuchkanmi llumpay sasachakuy tiempo. Qayna wata hamura anuncio, hermanos, Boliviamanta. Huk sierva de Dios hamura. Pusitapas runa uqarichkanmi nispa. Chaynam pusitapas uqarisun. Kunanmi kawsayniykita usuchichkanki. Kunanmi kachkanki tukuy imata rurastin purichkanki. Yuyariy kay tiempota. A su nombre. A su nombre. Wanakuy, arrepentikuy, lluqsiy chay huchamanta, tukuy ima vida rurasqaykimanta kachkanmi kay ukupi. Fornicación, kachkanmi adulterio, kachkanmi tukuy ima kay ukupi. Yachakunki qammi a su nombre. A su nombre. Icha chay hambruna tiempotachu suyachkanki chayna. Icha chay tiempopaqchu qam guardakuchkanki. Imaynapas guardakusqa qarimiki kachkani, allinmiki kachkani. Qaparinkin chaypi. Mana nunca waqaq runakunas qaparinqa. León hina qaparinqa, mana dadachallatachu. Aswanqa qaparinqa, hermanos. A su nombre. A su nombre. Madrinnikipas mikuna tiempo hamuchkan. Ichapas ninki, imataq chay madrinqa? Parisyan. Wawaykitapas mikunki, parisniykitapas mikukunki. Qué tremenda, ¿no, hermanos? Hinas kunan chay tiempopaq imaynaya kasunchik. Kunan kachkanki. Nanayniymi, unquyniymi mamaya, wawaymiki mamaya. Qanchuqaya qullqiy, pastor. Pastor mandaykamaya pasaqiyta. Poder la sangre de Cristo, si tú vas a llevar la obra de Dios, lleva pues como debe ser. Habla pues como debe ser. A su nombre. A su nombre. Dios munan por completo Diospa obran apanaykita. Dios munan por completo caminonpi sayanaykita. Dios munan por completo wawa hina sunquyuq kawsanaykita. Diospa munasqanman hina purinaykita. Kuyaychallapa kaptikiqa manam kayman chayachisunkichu llaqta. A su nombre. A su nombre. Pipaqmi kay hamuchkan? Hawapi mana Dios riqsiq runapaq. Pero si qam mana alineakuspayki hina chaynalla kawsakunki, aypamusunki llaqta. A su nombre. A su nombre. Pi kaspa, ñuqa kaspaypas si ñuqa caminopi gente mana enderezakusaqchu, hinalla qiwirisaq aypamuwanqam. Qaparini. A su nombre. A su nombre. Yuyariy kay tiempota. Hinaspayki kawsakuyta qallariy sumaqta. Kuti huk cambiado, transformado, renovado. Ama niychu hinalla kasaq imaynapas imaynapas kawsakusaqya. Sanidallaymanmi rirqaniqa. Sanoyaruyllata munanki qillapas hinallañapas mama Flora hina purikunki, pero manaya wañunkichu. A su nombre. A su nombre. Kunanmi runa munan sanoyarusaqya kaynaya kasaq. Hinalla vidanqa Diosmi yachan qampata ñuqapata imaynam kananchikta. Hamuq punchaw imaynam pasananchik. ¿Qué tal sanoyaruspaykiqa mundota qhawariruwaq? Mundo mañapas corriruwaq. Pero Señor munan hina chaynacha servinaykita. Porque mana waqanaykita munanchu, mana madrinniki mikunaykita munanchu, mana wawayki mikunanta munankichu, munanchu. A su nombre. A su nombre. Yuyariy llaqta. Hinaspayki cambiakuri. Ichapas wasikipi tiyachkanki, extrañaspayki. Imaynatataq rirusaq? Imaynatataq uyarikaramusaq? Supay watamuchkasunki, pero corrimuya hinaspayki ni Señor, yo también kaypi participakuyta munani niykuy. A su nombre. A su nombre. Ezequiel 7, 19. Ezequiel. Ezequiel 7:19, hermanos. Ah, 7:19, bendito Señor Jesucristo. Kaynata palabra niwanchik, hermanos. Qullqikunatapas callemanmi wischunqaku. Qurikunatapas wanuta hinam wischunqaku. Tayta Diospa piñakuyninqa cercallañam. Manam quri qullqipas libranqachu. Chay tiempoqa nin, a su nombre. Qullqikunam maskachkanki llumpayta. Qullqita maskachkanchik llapanchikpas imatapas hinaña. Pero chay qullqikis huk tiempo wanu hina kanqa. Mana sirvinqachu qullqipas kunan nichkanchik locoyaruchkanchikña. Qullqita munani nispa. Mana chay tan bancopi churasqayki imapaq sirvinqachu. Imapaq hina sirvinqa nin wanuta hina rurakunqa a su nombre. Manas qullqiki librasunkichu. Qam nichkanki, oh qullqitam, wasitam, kaypiña, wakpiña. Uyariy llaqta, wanu hina huk punchaw servikunqachu qullqiki. A su nombre. A su nombre. Manas quriki qullqiki librasunkichu, hermanos. Aruna mana nunca samaykuspa trabajan. Bancotam debini, kaytam debini, chayta pagaron, hukta urqurun, chayta pagaron, hukta ruwarun. Way, a su nombre. A su nombre, Diospa qatiqanñachu lugarta. Qhawari kay siervokunata. Toda la vida Señorpa obranpi purin. Wasinpiqa takianñachu ni trabajankuchu paykuna ni negocioyuqchu. ¿Cómo le tiene papá? ¿A su nombre? ¡A su nombre! Qamqa imaynataq kachkanki? Ichapas taqikuchkanki qullqita. Hinaspa Diospa kaqninta dejaykunki, pero nin palabra. Hamuchkanmi tiempo chay qullqikipas manam servisunkichu. Wanupaqmi servinqa. Manam qullqikipa librasunkichu. A su nombre. Yaqa diablo hinañam, disculpando la palabra, runa qullqita munan. Chakrapi más que nada, ciudadpi kaqqa manam chay kanchu. Kunan llumpayta qawarimuni kay ancianay pusasqay. Uy, discutinakus peleasparaqmi chay agro, este, ¿cómo se llama? Imam kasqa? Una programa había. Kay sara qispichkan, kay papa qispichkan, cobrasqakuraqkunapi, bancopi. Ma 800 manta masta. Mama, mamitamanpas chaymi, chay bancopi kachkaptinmi Señor kaynata niwan, kayllamantaraqmi kayllapa usasqaykuna quidanqa kay pachapi. Yanqamanta cobrakusqankumanta. Kawsayniymi perderun nispa chay llullakuspa. Huk punchaw Yunkawayqupi Tuqatipi hermanos nirqa, manam kaykunapaqa derechochu salvacionnin dudam kachkan. Porque kay riqmanta yanqamanta cobrakun qullqita. Triste vidanchik hinaspa ninki, Señor, yo estoy libre ya, ya estoy dispuesto para ir contigo. Predicador kaspas, yo estoy directo. Uy, manas akuqapa uchkun hinap camello pasaqpas manas yaykunqachu huchaqa. Hinaptinqa imaynataq qam ñuqa yaykuruchwan? Tenemos mancha arruga llaga. A su nombre. A su nombre. Qawakuy, examinakuy. Tremenda. Qam qawakunkumaykiman chaymi nichkan chay palabra bien claro, examínate tú mismo tu corazón, ¿cómo estás? Qawakunki, mayqanki fallachkanki, imaynataq kachkanki? Qamkunami runa qawakun fornicacionmanta, adulteriomanta, tomakuyninmanta, kukakukuyninmanta, pachakuyninmanta. Pero wakin cosa hinalla kachkanchik, uñallanmi quedarasunkiman a su nombre. Nombre. Chay llumpay avaro kaynikim quedaman. Chay llumpay qullqi gusto kaynikim quedarasunkiman. A su nombre. A su nombre. Chaynachu manachu, pastor? 20. Suwa suwaqa alhajankunamanmi paykunaqa hatun tukuqllaña rikurirunku. Chaykunawanmi millakuypaq idolokunata llupa ruwanqaku. Chaykunapas, chay alhajankutapas, qorintapas hinañam rurarunku. Pero chay uraqa kañachikunqam nin. A su nombre. Imakunatam ruwarunku, hermanos? Iglesiankupi imatam católico ruwarun? Qorimanta sumaqta pacharachispa adornachkan chay tiempoqa chaypas kañachikunqas. Kikillan kañakuchkan huk law llaqtakunapiqa. Yaqa chaynatayá evangelio runapas tukuy imata ruwarukunchik sunqunchikpi. Yaqa chayta hina plantarukunchik y ñuqanchikpas yaqa chayna kachkanchik. Manachik chaynapichu participachkanki, pero chakraykiman llumpay hapipasqa, qullqikiman llumpay hapipasqa. Chaynaqa kañachikunqa a su nombre. Qué tremenda tiempo hamukuchkan, hermanos, llumpay sasachakuy tiempo hamukuchkan. Llumpay waqay tiempo hamukuchkan. Unquykuna rikurimuchkan mana riqsisqakuna a su nombre. Cáncer, llaga, tumor. Pero ñuqaqa sano kakuchkani ninki. Wak huk law llaqtapi ñuñunkutapas aysakuykus purichkan. Ovariomantapas chuyaku pawakuchkan. Umapim triquina llumpay producikamchkan. A su nombre. Pero chayqa riki mana serviqpichiki nichkankipas Egipto nacionpichiki ninki. No. Serviqpim chay kachkan. Permitiykuwachwan, Señor, hermanos. Yuyariy llaqta hinaspayki alineakuriy kunanmanta llaqtaykipi maypim servisqaykipi allinta sayayta qallaykuy. Hinaspayki ichapas winku winkucha servikunki. Ichapas munasqaykiman hina hatikunki. Munasqaykiman hina purikunki. Sanidadllata maskachkanki. Dejay chay sanidadniykita Diosmi yachan ima momento sanoyachikuyta. Maskayqa salvacionniykita chay tiempota yuyarispa. Chay tiempota qhaway, kayllañachus, wakllañachus nispayki. A su nombre. Hayninpi imaynam guerramanta piensanku, ahora chayllas Estados Unidos hapinanakutinqa manañam ñuqanchik vidanchik kanchu. Anchaychaqa nadachata alini. Dios, kuspaqa dejaykunku normal a su nombre. A su nombre. Yuyariy, hamuchkansi tiempo. Hamuchkanmi llumpay sasachakuy tiempo, joven señorita. Wawa, wawaykitapas, jovennikitapas entendimientota Manam qamllapaqchu hamunqa kunan llumpayta unquriykuchkan wawakuna. Kay anunciasqa kara huk punchaw. Hamuchkanmi wawakunapa unquy llumpay montoranakun. A su nombre. A su nombre, bronco, neumonía, naciq wawakunapi kachkan. Yuyariy! Ministerios, vasos, profetas, haykay pusasqanki. Allinta serviyta qallariy. Runam kunan tiempo, pero allintam servikuni, usachaykullawanmi, papá. Servianchu usawasqan, hermanos. Manam kay usawasqanwanchu salvakusaq. No me importa que le llevo, que hago. Yo tengo que ver lo que tengo que beber bien delante de papá, de mi hogar. Donde que yo sirva a Dios, a su nombre. A su nombre. Ama equivocakuychu kaywan. Servisqaykiwan ama qam conformista kay. Kusqaykiwan ama conformistachu kay llaqta. Pastor kasqaykiwan ama conformakuychu. Siervo kasqaykiwan ama conformakuychu. Engañakuruwaqmi chaywanqa. A su nombre. A su nombre. Qawakuy kikiki, examinakuy sunquta hinaspayki niy, manam chay tiempota munanichu, Señor. Manam chay tiempota munanichu, Padre. Hatariy llaqta. Chaychallawan purikamuchkan predicadorkuna. Amado Espíritu Santo, rabajanta lamasaya. O ramakeri bikanta ramasunta rabajanta lamasaya. Amado Padre, amado Espíritu Santo, rabajanta lamasay. Espíritu Santo, maravilloso, precioso eres, papá. Oh, Rey de la Gloria, Jesús. Producciones Lluvias de Unción y Poder. Audio y video. Audio y video. Audio y video.